diskon. On is down. Sonda orange is down. Musliman is down. Burda evet misolodik çok multicultural batik. Kemudian zaten dia telah ama var batik sih Tuklar dan masalah kolonial insyaallah bayanglah bisa Burda sistem governance tempat Buddha waktu dulu Eskiden seven eskiden coba ini buat özür dilerim. Biraz sonra dekan yardım. batik tulang ben di pelajaran masalah sok presiden batik langsung bu President of Indonesian Association yani biz öğrenciler Türkiye'de öyle bu presiden olacak yani bizim başkan ismi Luki sonra bu yemekler siz isterseniz Indonesia gerek yok çünkü İstanbul'da restoran açtı yeni açtı ismi Indonesia Restoran siz tramvay kullanıyorsunuz merkez di tarafta orada hemen bakıyorsunuz promosi ondan sonra bir video var sadece 5 dakika olsun mu? Olsun. Sesi var mı? Var ama küçük ne? Sekretariat sempat diwawancarai bu racing bizim eskiden jadi objek lah di Indonesia lah dan orang gas taken satu yang gas taken setelah oke tidak serius aku ben sebenarnya sadece orang dulu saya pak ama iki saya pak son menandai dan sekian saya Mesela ben neden misalnya ben de söyledim sadece İstanbul'da yaşayan yani başka şehirde çünkü birincisi evet negatif var positif var bu positif sonra ben burada yalnız falan pada anak misalnya birincisi feeling like an outsider ben burada yabancı başka insanlar sen yabancısın arkadaşım değil o yüzden ben biraz outsider düşünüyorum ama Türkler ben seviyorum insanlar çok birincisi biraz outsider düşünüyorum. İkincisi her insan food ya da yemekler çok düşünüyor. Ben de böyle. Türkiye ve Indonesia çok farklı test. O yüzden ben 2 ay çok zor. Çorba falan zor. Yemek falan zor. Çünkü biz her zaman diyoruz. Sonra çok yani biraz baharat çok baharat. Ama 2 ay sonra ben survive Presiden Sekretariat coba saja dan zaman saya as alde badan
Ane babat orang Indonesia kita jauh usah biras kesunyiran. Allah semoga coping with culture misunderstanding. Bas culture different. Misalnya itu lah misalnya. Kendine ya bang. Dia namanya ya biru sama halal ya. Biru online biru. Pasca. Ama positif coba lah. What is study abroad? Within DC, study abroad is the optimal way to learn and language. Misalnya ben Turki Indonesia ada, opium bu kadar ide, efek bu kadar soal ide lama ben Indonesia dah itu tadi. Within DC, study abroad about to get to know another culture firsthand. Culture dance orang muda misalnya ni culture yang kelang orang di Beirut misalnya ben Almanya gitu yang kelang Sondra bila truk larut udah Almanya pasti zaten sizin koi Almanya ada wah ben kelang Sondra truk agak sen sortu you want to German style or Turkish style yani Almanya style ya ada Turkish style ne farklı Almanya style kendi para masukkan benden benden ada wajah justru study abroad afford you to the opportunity to make friends around the world jadi yang kada harun berdatan yang sisre tanya gugur lewat sebagai kali hujan minum alhamdulillah. Semoga study abroad help you to learn about yourself. Ya, benim kendi bazen men alone. Isilikium ben bazen misalnya yang kaldı. Sonra nasıl survive yapıyorum? İşte ben kendine study abroad exchange employment opportunity. Ya. Mesela ben Indonesia'da biraz zor iş için. Mesela burada ben alhamdulillah. Mesela rektor geldi burada ada önemli insan burada geldi ben yardım ediyorum. Ondan sonra düşünüyorum. Sen sonra Indonesia'da benim firma çalıştığım. Çok fazla böyle. Çünkü bazen ben yardım ediyorum. Ya da üniversitesi ilahiyat üniversitesi ada burada getirip. Sonra tabii ki qualification var. O bana discussion var. Mesela sen hangi bolu matematik öğretmeniyiz. Soruyor. Nasıl sana göre kurikulum Indonesia'da? Çok güzel. Çünkü benim research, benim araştırma Ali Hoca ile research Türkiye için çok güzel cevap veriyor. Çok sekiz. Oke, personal experience. Sadece iki country in Turkey, Germany. Zaten seluruh. Evet, ben birincisi burada geldi. Hemen Samsun sehir'e gittim. Orada biraz koy, biraz da koy gerçek. Koy. Ondan sonra şu an ben İstanbul'da çok kontras farklı. Mesela insanlar orada Samsun'da ben artis gibi. Mesela çocuklar liseden okuldan sonra hemen fotoğraf çekiyor. Burada fotoğraf çekmiyor. Biliyorum yani. Türkiye'de yaşamak için çok fazla ben Türkiye'de öğretiyorum. Sonra Almanya'da ben de öğretiyorum. Almanya tabii ki modern bir şehir. Sistem daha güzel. Bizi Türkiye, sizi Türkiye. Biz gerçek söylüyorum. Ve üniversitesi güzel. Ama tabii ki Türkiye ve Indonesia bazı üniversitede 5-10 kişilik güzel üniversiteler var. Ama Almanya'da biraz gap farklı. Az ya. Mesela bir üniversite hemen aynı. Farklı ama bizim ve sizin ben gördüm bazen farklı ya. Üniversitesi ve okul çok gap çok fazla. Yani. Böyle. Ama tabii ki Metu, Boğaziçi, Marmara güzel üniversitesi. Marmara güzel. Bu kimin? Ali Hoca var.
Bu programı ben I want to tell you a story. Yani gerçek ben söylüyorum, ben normalisasi eskiden istemiyorum. Çünkü list yazdım, ben birincisi yazdım Boğaziçi Üniversitesi, ikincisi METÜ ya da ODTÜ. Ben normalisasi düşünmüyorum. Ama ondan sonra ben burada getirdim. Ben birincisi çok burada nasıl yani. Ama Ali Hoca ders veriyor, ondan sonra sadece ders değil, konferans var. Budi, sen kata, tamam mı? Bence ben otururum. Ama Ali Hoca ben presentasyon yapıyor yani. Bir araştırma biz yaptı, sonra bence ben audiens düşünüyorum ama konuşucu oldu Ali Hoca ya. Bu Erpan dan konuşucu. Biz beraber çalışıyoruz, bir riset. Alhamdulillah saya direct kritik. Siz develop business. Direct değil mi? Direct bizim jurnal. Söyleyebilirsin bu bir uluslararası konferanstı. Ben de onu anlatmaya çalışıyorum. İyi de düzgün yaptı. Sonra o da Science of Web'de yayınlandı. Onu söyleyeyim. Dinleyici gibi siz sunum yaptınız. Çok şöyle diyor. Aslında aynı anda şu söyledik ki dinleyici olarak düşünüyorum. Ama da çalışma yaptık gittik diyor. Hani Ali Hoca'nın sayesinde. İşte tez yazdık. Evet, ondan sonra biraz konsentrasi. Ve tesis ve kitap, tesis bu kitap evet, biraz kitap dan küçük kitap yazıyorum. Bu ama Indonesia dilisi. Yani ismi Kabut Pendidikan di Indonesia. Türkçesi problem yani eğitim sıkıntısı Indonesia'da. Mesela ben burada yazıyorum Indonesia'da neden üniversitesi riset çok az veriyor? Neden bizimki kütüphane çok iyi değil? O yüzden ben protesto yazıyorum ve çözüm verdim. Çözüm nerede aldım? Ben Türkiye gördüm, mesela TÜBİTAK, burada güzel tabii ki, daha güzel TÜBİTAK soal. Ondan sonra Almanya nasıl sistem, ben orada gördüm, orada ben yazıyorum masalah. Ondan sonra ve benim tesis ismi Türk ve Indonesia Orta Öğretim Matematik Öğretim Programlarının Selarus termasuk paradigma yang sementara. Evet, Türkiye ve Indonesia. Sonra daha fazla sizden sonra sorulursunuz ben sadece yine sonra daha iyi. Almanya'da ben 6 ay. 6 ay Ali Hoca sordu tabii ki. Sen ne yapıyorsun orada? Mesela sadece biliyorum çok sıkıntı var. O yüzden ben bu konferans var. Bu Berlin tarafta Uç Üniversitesi, Freie Universität birincisi. Yani bir konferans ama Uç Üniversitesi yaptı. Beraber 3 gün. Bir gün Freie Universität, sonra Humboldt Universität, sonra Berlin Technische Universität. So beraber bu benim isim. Burada yazıyorum Harvard Üniversitesi. Bu benim Jerman kelas, Almanya bu Türk bahasa Meksiko ya sama biraz Almanya. Budak Almanya budak oh ya siz orada Erasmus Harvard. Ya yani biraz advice room of course this oranges no pain no gain. No pain no gain nasıl anlamanya? Emek olmadan iş olmaz. Evet. Acı olmadan iş Yani mesela study hard gerekiyor tabii ki. Sonra biz joint conference. Türkiye'de çok güzel. Çünkü Türkiye ve Avrupa çok yakın. Sistem eğitim sistemi çok beraber kullanıyorsunuz.
O yüzden çok konferans var. Bence siz katılabilirsiniz. Yani lisan biraz dinliyorsunuz, sama yüksek lisan daha kolay bence yazmak için ve riset daha kolay. Ondan sonra Indonesia lisan. Allah Çünkü kali wajah bercungku dan tes hal Oke, bis in Indonesia, Indonesia aja tersebut tadi. Terima kasih. Ya, thank you. Memang Sondra, Bu bizim email, be Instagram lah. Jawab ada di situ. Tamam, sebenarnya. Soru cevabı biz birazdan geçeriz. Hocamız yoğun işleri var. Müsaadenizle hocamız belgesini takdim etsin. Ondan sonra bir soru cevaba geçeriz. Buyurun hocam. Ben de şöyle hocam. Çok güzel bir bilgi veriyordu burayla da alakalı. Diyor ki insan diyor dışarıya çıkmıyor, aynı çember içerisinde kalıyor. Farkında olmadan bir çukur oluşuyor. Etrafında bir çerçeve oluşuyor. O çerçeve büyüyor, kale oluyor. Dışarıya yabancı oluyoruz, kalenin içinde kalmaya başlıyoruz. Kalenin içinde kala dışarısı bize garip bir yabancı gelmeye başlıyor. Bir süreliğine İngiltere'ye gittim. Kendimi şöyle tanımlarım hep burada. Özgürlükçü biriymiş. İngiltere'ye gittiğimde kendimi yobaz olarak gördüm. Her şey bana farklı ve garip geliyor. Şimdi arkadaşımız anlatırken de Türkiye'ye geldi, farklı yemekle tanışıyor. Hep alışmışız. Sarışın ve esmer kızlı görünce garipsemeye başlıyoruz. Zenci ile beyaz evlenmiş. Kendimi çok ırkçı gördüm. Zenci ile beyaz nasıl evlenir? Hiç görmemişim, bilmiyorum. Şimdi arkadaşımızın verdiği örnekler çok güzel. Dışarıya çıktıkça teori öyle. Dışarıya çıktıkça kalbdeki unsurlar bir dökülmeye başlıyor. Dışarıda farklılıkları görebiliyoruz. Şunu düşünmeye başladım. Bir devlet memuru dövme yapabilir. Küpe takabilir. Bunu dışarı çıkınca fark etmeye başladım. Halbuki fark etmediğim şey, kendi içinde bir kale oluşturduğum, kalenin içine saklı kaldım. Arkadaşımızın verdiği örnekler çok güzel. Yemek, kendime bakıyorum. Ben Türkçeciyim, Türkçem gelişti yurt dışına gidince. Çünkü farklı dinleri tanıma imkanı buldum. Nasıl ifade ediyorlar düşüncelerini, bizde garip dediğimiz şeyleri onlarda da olduğunu gördüm. Türkçe ile alakalı bizdeki bazı kuralların İngilizce'de olduğunu onlardan aldığımızı gördüm. O zaman zihin şöyle dönmeye başladı. Dünya dedikleri gibi büyük bir köy, globalleşme dediklerinin ne olduğunu anladım. Ve ne kadar dışarıya çıkarsanız zihin o kadar daha az yoruluyor. Bunlar da olabilir, böyle de olabilir, şöyle de olabilir diyebiliyoruz. Teşekkür ederim. Özellikle de Türkçe konuştuğunuz için. Benim hayalim bir gün İngilizce sunum yapacağım. Çok zor oluyor. İngilizce hocam dedi ki Türklerin bir özelliği var. Türkler İngilizce grameri çok güzel diyor. Mükemmeliz. Hepimiz. Ama konuşma. Ben teşekkür ederim. Hocam, sağ olun hocam. Burada olduğum bir ilkokul, ortaokul, lise var mı yani? Orada da burası gibi düzenlenmiş yoksa farklı mı? Bir soru var. Eğitim sistemi nasıldır? Bize benziyor mu? Çocuk o kadar şey anlattı, gelip kazık yerine soruyorsun. Kim sordu sana? Anlatır mısın? Evet, siz bu şu anda Türkiye'de 4 program var. Bizimki ilkokul 6 sene, sonra ortaokul 3 sene, sonra secondary school 3 sene. Aynı 12 sene ama 6, 3 bizde. Sizin 4. Ondan sonra kurikulum, evet tabii ki bizimki PISA ya da TIMSS katıldık ya. TIMSS, Trend of International Mathematics Science Study. Duydunuz mu? Yani özellikle siz duymuş muydunuz?
Visa ve TIMS şu anda bu senenin TIMS sınavları yapıyor. Hatta yarın var bir tanesi. Uluslararası. Mesela onun gibi soruların olduğu uluslararası bir değerlendirme sınavı. Onların içinde yer aldılar. Onunla ilgili şimdi bir açıklama yapayım. Doğru hocam. Ondan sonra biz biraz evaluasi dan koreksiyon yapıyoruz. Misalnya orada söylediği sizin ülkesi çok matematik bu fazla. O yüzden biz yeni yaparız. Yani her 5 yıllık bizim program var, evaluasyon ya da güzellik yapıyoruz. Yani her 5 yılda bir değerlendiriyorlar öğretim programını. Güzelleştiriyorlar. Güzellik yaptıkları şey var. Bol biz de güzellik yapıyoruz beraber. Mesela 5 yıl önce TIMS gibi sınavlarda şu ortaya çıkıyor. İşte sizin programda şunlar fazla, şunlar eksik. Değerlendirip 5 yılda bir düzenliyorlar. Günceliyorlar yani. İkincisi, eskiden biz sentral oluyor ya. Mesela her eğitim Ankara'da, bizim her eğitim Jakarta'da. Şu an yani apa yani? Ayrı merkezler var. Bölge. Mesela ismi konsentrasyon. Merkezi değil. Ya merkezi değil. Evet. Çünkü o belli merkezi güzel. Her koy farklı ister var. Farklı ister var. Ben gireyim orada. Şimdi merkezi yolda olmamasından bahsediyorum. Bizde merkezi ya, onlarda da öyleydi. İngiltere'de de merkezi değil. Yani bölge ayrılırlar. Tek bir merkeze bağlıdırlar ama bölge ayrılırlar. Ve her bölge kendi bölgesindeki eğitimden sorumludur. Sınavlardan, soru hazırlıklarından, her şeyden. Öyle olunca kendi küçük bölgesine daha kolay hükmediyor. Yani dünyada da öğrenilen bir sistem aslında. Ama bizde henüz yok. Bizde de belki ileride düşünülen bir şeydir. Şu anda bazı durumlar için deneme çalışmaları yapılıyor etrafta. Sınav henüz yok. Ama bakalım. Yani onlar geçmiş ama. Dolayısıyla özellikle onların bölgesine çok makul gibi ülkesine. Bize de makul aslında. Bizde de coğrafik olsa 7 bölgemiz var. Belli şekilde de ayırabiliriz. Güzel olurdu. Ama bakalım. Tabii ki. Çok kitabından hediye getirseydin arkadaşlar. Ama 4 tane kaldı. Tamam. Bir tane Ahmet Bey hoca. Hani doktora falan ülkesine geri dönmeyi düşünüyor mu? Yoksa Türkiye'de veya yurt dışında mı devam etmeyi düşünüyor mu? Hani yüksek lisansını yaptın ya, şimdi ülkene dönmeyi düşünüyor musun? Ne yapacaksın? Planın ne? Benim plan şu anda ben memlekete gidiyorum. Çünkü özlüyorum ve bir yıl falan çalışmak istiyorum. Yani Ali Hoca gibi doçent benim dream, yani ben doçent istiyorum. Yani üniversitede çalışıyorum. Sonra bir yıl biraz çalışıyorum. Sonra doktora alıyorum. Yani biraz experience almak istiyorum. Nasıl yani? Deneyim, tecrübe. Mesela sadece teori üstün bence iyi değil. Bence sadece okul ama gerçek problem ne bilmiyorum, bence iyi değil. O yüzden bir yıl ben bakmak istiyorum. Sonra riset için daha iyi. Mesela benim ülke için hangi riset ve çözüm ve result, conclusion daha önemli. Eğitimi yükselttik biraz ama şimdi Baden'in söylediği aslında çok önemliydi. Fark ettiğinizi bilmiyorum. Bir İngiltere'deki bir tecrübemi aktararaktan ben de katkıda bulunayım. Yani sizlerin de aslında böyle düşünmenizi dilerim. Elinde fırsatlar var. O gidip ülkesine bir yıl bu ortamda çalışmak istiyor. Alandaki problemleri görmezsem diyor, bir şeyler bilmem diyor. Hep diyor teorem kuram kalamaz diyor. Yani biraz pratikte de görmem lazım diyor. İngiltere'de de mesela yüksek lisans doktorada şu anda değişti mi bilmiyorum ama bizim gittiğimiz vakitlerde şöyle bir şart vardı. Alanda tecrübesi olmuş olmak. Ne kadar tecrüben var soruyorlar. Ve minimum 3 yıl bekliyorlar. Öğretmenlik yapacaksın, öğrenci ve sınıf problemini yaşayacaksın ki doktorana yansıtabilesin diye. Şimdi tabii ki bunu soruyorlar, sen de dürüstçe yazıyorsun neyse ama bizden giden bir arkadaşınızın, hocanızın, şimdi o da doçent olacak yakında inşallah, söylediği şeyi söyleyeyim. Yaşı da gençti, geldi falan, konuşuyoruz, işte şey dedi, 8 yıllık tecrübem var falan dedi.
Allah yaşı küçük bakıyoruz. Onu ya nasıl tecrübe edin diye oraya yazmış çünkü 8 yıl diye. Arkadaşınız üniversiteye girdiği andan itibaren hocanız o anki hale kadar ki bütün sınıf tecrübesini mesleki tecrübe olarak almış. Çünkü ben öğretmeni gözledim diyor. Öğretmenin ne demek olduğunu görüyorum. Yani bu da Türk düşüncesi. Gerçekten bunu çok düşünüyorum. Ama böyle düşünmek lazım. Bu cesur bir düşünce. Bir cesaretli olup öyle görmek lazım. Öbürü değil. O zaman ben bir kasabı gözleyince kasap olamıyorum ben. İnce iş gerektiriyor. Onun gibi söylemek lazım. Bir de Hande Hocam bir şey söyleyecekmiş ya. Orada bir soru var benden önce. Hani bir Hande'yi ben sorabilirim. Marmara'ya geri dönecek. Doktora, Önce bir soru çıkmış. çok güzel bir soru. Doktora göre yani evet tabii ki Marmara çok beğendim ama biraz yeni culture falan yeni situasi yani ben misalnya Amerika gitmek istiyorum Amerika'da. Şimdi tabii arkadaşların şey diyor, sen follow Ali Hoca yazdın ya. Acaba şimdi soruyor, ben Amerika'ya gidiyorum. Hani sen peşimden gidin. Evet. Ama inşallah biz devam edeceğiz. İnşallah. Yemek, öyle. Evet, kusura bakmasın. Bir de Türkiye ile ilgili ne düşünüyorsun? Yani bizim eğitim sistemimizi nasıl değerlendiriyoruz? Mesela Almanya'ya gittin, Endonezya bir de Türkiye. Biz ortadan nerede duruyoruz? Türkiye nasıl eğitim alıyor? Soru çok güzel. Ben bir ufak bilgi vereyim kaçırdıysanız. Sen de beraber mi gittin Almanya'ya? Orada mı biz? Kurslar birlikte hazırlandık. Erasmus için. Aynı şehirdeydi ama birlikte oradaydık. Tamam, hangi bölümdesin? Türkçe öğretmeniyim. Bizim burada. Ahmet Hoca'nın öğrencisisin. Evet. Kendini göstermedin ya, gördün mü? Gördüler. Ha, tamam. Yok, merak etme. Çünkü body hani ne kadar ilgili olduğunu görüyorsunuz. Yurt dışında yüksek lisans yapıyor ama geldiği üniversite imkanlarından mı yararlanıp başka bir yurt dışına gidiyor. Almanya. Yani işte o da 6 ay. Tabii benim tacizime çok burası ama vermiyorsun diye. 6 ayda orada durdu. Yani böyle renkli bir profil çizmiş oldu. Hani bunlar size rehber aslında. Siz de gittiğinizde ülkenizi tanıyacaksınız. Siz de gittiğinizde insanların hep sorduğu şey sizin çalışmanızda bazen dolaylı bazen doğru olan şey, doğrudan olan şey karşılaştırma olacak yani sistemleri veya var olan şeyi. Belki orada gittiğiniz zaman oranın imkanlarını kullanarak siz de başka bir yere gitmeye çalışacaksınız. Yani bunları aklınızda tutun. Body böyle bir şeyden yararlanabiliyorsa acaba siz gittiğinizde de böyle bir şeyden yararlanabilir misiniz? Evet, sorumuz güzel. Güzel bir soru. Evet. Tabii ki Almanya her okul ve sistem güzel tabii ki her insan biliyor. Yani bir video var mesela Almanyalar ya da İngilizce ve ikisilik. Orada Almanya olarak oluyor. Çünkü bir sistem orada güzel. O hayat için. Üniversitesi mesela, evet biz mesela rankli var ya, rank üniversiteler birinci mesela Harvard mesela. Çok fazla üniversitesi orada mesela orada var. 105 ya 6 tane. München Universitat, Freie Universitat orada. Ama evet bazen sıkıntı var. Böyle hocam. Mesela ben sizin soru Indonesia, Türkiye ve Almanya. Her insan güzel bir kültürü var. Tabii ki. Değil mi? Mesela Almanya, Finlandiya gibi değil. Ben de Finlandiya okudum. Orada biraz kolay yapıyor. Almanya zor. Ondan sonra şu an yabancılar orada gitmek istiyor. Mesela lisan falan mı? Birincisi hazırlamamız lazım. Var. 1 yıl falan. O hepsi ders alıyor. Sains, matematik hepsi. Sonra orada çok puan oluyor. Ondan sonra üniversiteye gidiyor. Çok zor birincisi. O yüzden çok filtre var. Ben de Indonesiyalılar orada fazla. Yani o katılmıyor. 2 sene hazırlarız aldı ama hala katılmıyor. Çünkü biraz zor. O yüzden biz biliyoruz orada biraz zor. Ama güzellik Almanya böyle ben gördüm. Çünkü ben biraz interview küçük yaptım. Almanya güzel yaptı. Mesela Zekiler gimnasyum gidiyor. Mesela bu lise. Zekiler gimnasyum gidiyor. Ama insanlar mesela o kognitif, siz biliyorsunuz kan, kognitif var, afektif var, psikomotor var. Kognitif insanlar gimnasyum. Çünkü profesör aja. Ama insanlar bazen
çalışmak istiyor. O yüzden vocation school gidecek. Ondan sonra evet fokus yapıyor. Fokus yapıyor. İnsanlar hepsi profesör bizimle hepsi değil ama ben gördüm bizim ülkesi evet ben söyledim de üniversitesi okul güzel var fazla ama gap çok fazla. Çünkü biz çok fazla ada. Mesela küçük koy falan küçük ada. Orada biraz ya çok sıkıntı var ama güzel üniversite güzel. O bizim en büyük sıkıntısı o. Gap çok fazla. Iya. Ama Türkiye'de evet güzel. Sizde güzel ama sıkıntı da var ama güzellik. Öyle bir kelime haznesi çok zengin bakın. Yani söylediği şeyi anlamışsınızdır ama en önemlisi şu. Almanya'da üniversite, yani yurt dışında üniversitelerde bir sıralama vardır yaptıkları etkinlikler yayınlarına göre. Almanya'daki üniversiteler arasında bu fark çok azdı. Yani kaliteleri birbirine çok yakın. Ama hem kendi ülkesindeki tahmin ettiğiniz gibi 90 bin o kadar nüfus, biraz gapler büyük, boşluklar aradaki mesela sıralamadaki kuvvet farkı. Türkiye'de de öyle ama Türkiye'de biraz daha kapanıyordu yani. İyi bir iş var. Güzellik var. Kısmını ne dedi? Lise sonda takılıyorlar. Yani mezun olduktan sonra belirli bir standart bekleniyor onlardan dedi. Ama herkesten aynı şey beklenirdi. Yani sosyoekonomik background'una veya öğretmen kalitesine göre değişen bölgeler var dedi. Herkesin yetişmesi aynı olmuyor. O yüzden standartta haksız oluyormuş. Oraya da yazmış zaten eleştiri olarak. Ama sistem değişti. Bu sen protesto ettikten sonra mı değişti? Herhalde değişmiş. Yani başarılı başarısız demiyorlar ama göz önünde bulunduruluyormuş. Öyle de olması lazım. Eğitim değişikliği. Orada dedi ya, buraya önemli kişiler geliyor, bakanlar, devlet adamları falan diye. Gerçekten siz yurt dışında olduğunuz zaman, mesela biz Seul'e gittiğimiz zaman, Seul'de az Türk vardı. Yani, malum çok uzak. Ama oraya giden bütün devlet erkanı oradaki bir avuç Türk tarafından karşılanmış hep. Yani 6-7 kişiler, arada bir öğrenci gelip gidiyor. Dolayısıyla çok meşhurlar. Bütün bakanlar, milletvekilleri tanıyor. Çocukları geldikleri zaman falan ağırlanıyorlar. Onun gibi Badi de buraya Endonezya'dan kim gelse, tabii kim var? Badi var, Gülbeyim var, Diyan var falan böyle hemen grubu çağırıyorlar. Tabii tanımış oluyorlar. İster istemez yalnızsın tabii konuşan. Sen ne yapıyorsun? Bir şey diyemezsin değil mi? Bizimkiler gibi değil. Ya böyle gezdi şöyle yapıyorlar. Onun için böyle de bir imkanı var. Siz gittiğiniz zaman sizi buluyorlar. Orada ünlülerle, her alandaki ünlülerle tanışıp yakınlaşma şeyi de fazla oluyor. Yani bunların yanında. Tabii kendisi Artex'leri de saydı ama başka? Bize ne öneriyorsun? What do you suggest to us for education? Sorry, can you repeat again? Just suggest for education. Yeah. For Turkish education system. Evet, bu araştırma gerekiyor. Akıllı cevap verdi. Evet. Pozitif, negatif. Yüksek sansını yapmış. Mesela bir yapalım. Yani bizde neler eksik? Çünkü ben Almanya'ya gittiğimde Almanların şu yanları iyi ama şu yanlar eksik diyebildim ve onları söyleyebildim. I could tell them these points are good, these points are not good. Bence dinamik gerekiyor yani. Ondan sonra eğitim sadece eğitim faktör değil. Bazen eğitim ekonomik ve politik falan o beraber yani gerekiyor. Relation var. Mesela bizimki evet çünkü politik şu an mesela problem var. O yüzden eğitim biraz problem var. Bence evet beraber. Mesela infrastruktur, eğitim. Biz şu an güzel. Türkiye ve Indonesia teams katılıyor. PISA katılıyor. Büyük organizasyon var. Evet, Indonesia daha aşağıda, Türkiye'de orta galiba. Ama o dinamik. Ondan sonra biz bakıyoruz. Ben gördüm şu an Türkiye ve Indonesia şu an decentralization çok güzel program. Yani sadece sentral değil. Ama proses gerekiyor. Mesela zaman-zaman gerekiyor. İnsanlar
scholarship çok veriyor. Başlıyor. Türkiye ve Indonesia başlıyor. Çok fazla insanlar birincisi up to down, and sonra bottom up. Up to down, evet, government misalnya Kim burada eğitim bakanlığı çalışıyor. Ama ondan sonra bizden, mesela bizden benim kardeşim var. Bence sen okul gerekiyor mesela. Yani fazla insanlar yüksek okuyor, daha iyi. Daha fazla insanlar dışarıya gidiyor, daha iyi. Bence böyle düşünüyorum. Peki burada bizim eksikliklerimiz ne? Yabancılar için mesela sen Endonezya'dan geldin. Türkiye'nin nasıl eksiklikleri var sence? Yabancılar için. Bana için. Mesela sen Almanya'ya da gittin. Oke. Yabancıydın, Almanya'ya da gittin yabancı, Türkiye'de yabancı. Evet. Neden? Evet, saya tadi kan si kantor ben gerçek mesele dia kan. Tamam. Nasıl oluyor? Ne minus ne var? Siz Yani bir yabancı olarak bakmasını istiyorsun değil mi? Yabancı olarak mesela. Neleri yapsak daha iyi olur bizim eğitim sistemimiz, yabancılar için? Hani sen buraya geldin, bir sistemin içindesin. Hani sen bir yüksek lisans öğrencisisin. Ama yaşadığın zaman etrafını da gördün. Türkiye, senin gibi buraya gelen, Müfliğin gibi, Diyan gibi, Saja gibi gelen öğrenciler için ne yapmalı? Yani memnun musun? Hani Türkiye'nin size karşı olan tavrından, resmi işlerinden, kolaylıklarından? So far memnunum ya. Jadi memnunum. So far şu ana kadar bence iyi. Mesela ben burada yabancı ama aynı düşünüyor. Ben Erasmus gidebilirim. Kimse gidebilir yani. Yani farklı değil. Kimse İngilizce biliyor, kimse puan geçer gidebilir. So far sıkıntı yok. Bize mesela bizde yüksek lisans yapmak için Almanya'yı özellikle tercih eder misin yoksa başka yerlere mi gidiyorsun? Evet. Amerika. Ama Almanya güzel. Yani dreamer yani ben ama bilmiyorum yani takdir. Tabii şey de var, hani ya böyle bir karşılaşma yapması için oraları da bilmesi lazım. Almanya'nın bir şeyi vardır arkadaşlar, çok serttir yani. Hani dünyadaki en ciddi eğitimin, sert ve zor eğitimin yapıldığı, herkesin hakkını bildiği, yükselmenin zor olduğu bir ülkedir. O yüzden genelde çok tercih edilmez yani alışkın değilse sistem. Ama rüyası Amerikan rüyası var. Alıştığınız bir durum. Ben İngiltere'ye giderdim ben olsaydım. Tentu ben düşünüyorum hocam ama benim kendine perspektif. Benim yani İngilizce çok iyi değil. Ondan sonra evet Türkçe biliyorum mesela ama çok fazla değil. Ama ben bir dili kullanmak istiyorum. Mesela ben şu an İngilizce ortada. Evet benim İngilizce daha iyi Türkçe ama çok iyi değil. O yüzden ben aktif ya konuşuyorum. Mesela ben Amerika, UK ya da Avustralya kalıyorum. Bence birincisi evet. Eğitim için ama ikincisi dili önemli bence. O yüzden neden ben Amerika ya da UK ya da Avustralya'ya gitmek istiyorum. Endonezya sorun, Türkçe şey sorun. Evet, iki dili. Mas Budi kan udah tahu pendidikan Indonesia gimana, pendidikan di Turki gimana, terus pendidikan di Jerman gimana. Nah itu Mas Budi gimana? Assessmentnya gimana gitu? Pendidikan Turki itu bagusnya di pendidikan Indonesia ini gimana? Bikin dari satu sistem pendidikan yang bagus. Türkçe var, Türkçe. Di abise yani Indonesia'nın eğitim sistemi nasıl olduğunu biliyor. Türkiye'nin de gördü, Almanya'nın da gördü. Sonra işte onu nasıl bir güzel sistem olabilir yani. Az önce sorunlarını alternatif eğitim sistemi istiyorsun. Hayır, eğitim sistemi genel olarak Indonesia'nın bunu güzel, Türkiye'nin bunu güzel, Almanya'nın da bunu güzel. Yani
gördüm. Almanya'da yani çok profesyonel. Yani üniversitesi çok riset veriyor. Mesela üniversitesi ve Volkswagen ya da bir firma katılıyor. Üniversitesi ve PV, Volkswagen ve Mercedes beraber çalışıyor. Bence o çok önemli. Yani riset, yani böyle biliyor. Bazen arkadaşlarım Indonesia'da söyledi bana. Türkiye, Almanya'da mesela ben çok kısa araştırma. Mesela biz Bali yakından sonra ya çok saç orada gitti. Ondan sonra bir makinası yapıyor. Bitti. Yani çok simple, çok kısa program ama bitti. Hazır yani. Almanya'da orada çok güzel ben gördüm ya. Mesela Türkiye'de ve Indonesia'da güzel. Mesela Indonesia'da biz durduk yani daha toleran ders veriyor. Mesela okuldan sonra bazen bizim din program verebilir. Kendi kendine veriyor. Yani çünkü bizim dua tarafta ya. O önemlisi. O yüzden çok madrasah veriyor.